Meraba, selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Studiyamıznıñ musafiri, endi körgeniñizge köre, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili Ahtem bey Çiygoz. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz! Aleyküm selâm. Çoqtan körüşmedik, Ahtem E, sağındım seni, Gülsum. Er kes, er kes de sizni sağındıq, biz de. Onıñ içün çoq suallerimiz bar. Bugün çoq meselelerni muzakere etecekmiz, çünki çoq haberler peyda oldı ve, elbette ki, olarnı laf etmek kerektir. Sayğılı arqadaşlar, siz de bizim yayınımızğa qoşulıñız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını çıqaracaqtır. Viber vastası ile bedava şekilde bizge telefon açıñız ya da Skype vastası ile video vastasınen bizge telefon açıñız ve sualleriñizni seslendiriñiz. Soñra Gülsüm bunı soramadı degen soru şeyler olmasın. Onıñ içün keliñiz beraberlikte bu yayınnı alıp barayıq ve beraberlikte eñ aktual meselelerni muzakere eteyik. Suv meselesinden başlamağa ister edim, çünki işğal etilgen Qırımda suv ile bağlı vaziyet pek kergin ve çoq da güzel degil degen böyle haberler soñki vaqıtları informatsion vastalarında körüne. Bizim mühbirlerimiz suv ile bağlı bir levhanı azırladılar. İşğal etilgen Qırımda vaziyet neden ibaret, baqamız. Posmotrite, vo çto prevratилась reka. Prevratилась ona v zaroсли travı, sorняka i pustınю. Ona prosto vısохla. Bu Seyitler rayonı, Sadovoye qasabası yanından keçken Büyük Qarasuv özeniniñ körünişidir. O bütünley quruğan. Özen yatağını ot basqan ve atta yatağında yürmek mümkün. Idu po ruslu reki. Nikogda бы ne mog sebe predstavit, çto eto kogda-nibud sluçitsa. Treşçina uje santimetrov po tridtsat glubinoy. Bu özen Qarasuvbazar rayonından başlap Azaq deñizine yetmezden Salğır özenine qoşula edi. 2019 senesi qışta özenniñ suvu daa bol edi. Smotrite, kakaya ona polnovodnaya v fevrale devyatnadtsatogo goda. A govorât, v Krımu net vody. Qırımda suv qıtlığı başlağanından soñ işğalciler bu özenniñ suvlarını Tayganskaya suv anbarına yollap başladı, andan ise pompalap borular vastasınen Aqmescitke yollaylar. Neticede Qırımnıñ şimal-şarqı regionı suvsız qalmaqta. Yerli sakinler aytqanına köre, quyularından endi tuzlu suv çıqıp başlağan. Уже skvajina solenıy voda idöt. V ogorode niço, belıy. To est ona dlâ poliva uje ne prigodna, da? Ne idöt. Zelânki belıy belıy eto. Kak solonçak ili ço. Vsö, ne rastöt niço. Bu ise Büyük Qarasuvnıñ İçki rayonından keçken qısmıdır. Vsö, vody net, eto pustynya. V Krımu reki prevraşçayutsa v pustınю. Özen yatağında endi çatlaqlar, tek bazı yerlerde sasıp qalğan suvnen kiçkene özençikler körmek mümkün. Suv bol olğanı vaqıt, o yüksek seviyege köterile edi. Vidite, vot tina, tak nazıvaemaya, to est do etogo urovnâ byla voda, no teper eyo net, i vıglâdit eto vsö oçen i oçen straşno. Büyük Qarasuv özeni 106 kilometr uzunlığındadır, terenligi eki metrge qadar, bazı yerlerde keñligi 20 metrge qadar yete edi. Şevket Namatullayev, Zaman, ATR. Ahtem ağa, işğal etilgen Qırımda gumanitar felâket, siziñ tüşünceñizge köre, ihtimalı ne qadar? Men bellesem, bu meseleniñ etrafında qonuşma meselesi, o başqa bir aspektte olmağa borclu. Bütün qabaat anda olğan bu gumanitar tarafından bu bütün ağırlıqlar, zorluqlar, onı Rossiyanıñ qabaatı ve ve öyle olacağı bes-belli edi. Ve bugün de, demek, bunı qonuşqanımızda bazı bir siyasetçiler ya da mında provokatorlar, olar tırışalar körsetmeye, Ukrainanıñ da bu taraftan mecburiy yardımcı olmasına. A Qırımdaki çıqqan sesler, bu Poklonskiy degen kibi Prestupnitsa, nedir ya şu? Cinayetçi. Cinayetçiler. Satqın dep. Kim satqınlar, işte olar tırışalar qabatlama Ukrainanı. Keçenleri kördik, olar zaten Birleşken Milletler Teşkilâtına muracaatta bulunğan bu Poklonskaya ve sanki dersin Birleşken Milletler onı Qırım boyunca temsilci olaraq ilân etti. Doğrusını aytqanda, Gülsüm, men bellesem, men öyle fikirdem, men anda bu türmelerde de oturğanda açıqnen söylerdim, Putinge suv varmı, yoqmı, svet varmı, yoqmı, ne anda cemaat aşay, ne çalışa, ne yapa, aslı Kerek. Bir kapik. O bütün Rossiyanıñ özü halqın bu alğa qaldırdı. Anda biñlernen istese öldüre, biñlernen istese başqa bir dünyanıñ çetine alıp yiberip öldürte. O başqaça baqa bu meselege, o baqa işte bu Qırımıñ sebebi bu basıp alğan sebebi bu em Ukrainanı basıp alma, em bu Avropa basqı yapma. Ve biz endi köremiz ki, andan uçaqlar ve diger askerler Siriyağa da barıp qoşula, Livanğa da qoşula ve işte onıñ maqsadı ondadır. Edem ağa Dudakov bizle bağlandı, cemaat erbabı, onı bağlayıq. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Edem ağa, biz şimdi Ahtem ağa studiyamızda suv meselesini laf etemiz. İşğal etilgen Qırımda suv ile bağlı vaziyet şimdi neden ibaret? Soñki haberlerge köre, ğaliba endi böyle grafiklerge köre suv berecekler Aqmescit ve Bağçasaray rayonlarında. Siz nasıl baqasız bu meselege? Bizlerge tafsilâtlarnı tarif etiñiz. Aqiqaten demi vaziyet ağır? Vaziyet pek ağır. Amma da Bağçasarayğa bu vaziyet kelmedi, bizde skvajinaları bar. Misal içün, Bağçasaray kendisinde problem yoq. Bu Alma Tarhan tarafta da problem çoq yoq. Amma aytmağa isteyim ki, Çonğur özeni qurudı, o Sevastopoliyandaki İnkerman kire. Bu Alma özeni qurudı, Balbek özeni qurudı. Badraq özeni qurudı. Bu problemler pek balaban anda. Çünki şimdi olar deyler, bana bu Kökköz özenini andan alıp suv çekmeye Aqyara. Amma bu ne degeni? Yerli halq ösümlerni suvarmaya suv almaycaq. Bu çeşmeler, o özenniñ yanında pek çoq çeşmeler, o çeşmeler qurucaq. Anda problem, bir problemi çezeyler, ekinci problem başlaydan dan ziyade olıp qalay. A böyle alsaq, Aqmescitniñ içinde boçkalar turuy, boçkalardan, şemetelerden suv alaylar halq. Künde eki kere, sabbahtan tikaran, aqşam üstü. Bular tek bunı degil, bana bu Taygan suv anbarından borlar çekip, ana bu kirli Sivas, Simferopol suv anbarına tökeyler. Qurumuş, bütün bu qurumuş topraqlara suv tökeyler. 70% toprağın demek ki, yapan işleri bu qadar. Faydası, eger bile koeffitsient poleznogo действия degen şey bar, bunı esap etsen bir 25%, bundan çoq yoq. Amma Taygan da qurucaq. Taygandan başqa ağarmış dağnı şimdi patlata-patlata, bütün çaqılları andan taşa-taşa, ondaki sular bu Qutlaq tarafa, bu Ayserez taraflara, işte o taraflara ketken suları şimdi bütün kaptajlar da qurup qaldı. Çünki ifaq bu özençikler patlattılar, patlattılar, bu çeşiklerin, çatlaqlarnıñ içine su Mana, şimdi köreyim, bu yapqan şeyleri, işte bu borularnen ketken suları, koeffitsient poleznogo действия 25%, ondan çoq yoq. Aytalar ki, sanki dersin bir qaç leyha bar bu suv meselesini çezmek içün, bilmeyim, Qara deñizniñ suvlarını temizlep, yani tuzdan temizlep, böyle remineralizatsiya degen şeyni yapmağa, opresneniye degen şeyni yapmağa aytalar, soñra borularnı qurup suv ketirmek leyhalarını aytalar ki, bu leyhalarnıñ fiyatı da milliardlarğa çozula bilecek dep aytalar da, siziñ tüşünceñizge köre, Putinge kerekmi bu mesele boyunca Qırımğa bu qadar para masraf etmege? Yapqan işine bu Qırım yükü. Ağır basmaq kerek. Ne qadar ağır bassa, o qadar yahşı. Mana bunı aytmaq isteyim. Ne qadar ağır bassa, o qadar yahşı. A bu deñiz suyunı temizlep da, onıñ tuzunı çıqarıp da vermek, bu baraban, pek balaban para. Bunı tek yaponlar yapalar. Tam bir millet bunı böyle professional derece yapmadı. Amma yaponlar yaptı, elbette. Lâkin yaponlarnıñ da mında kelecegi yoq. Çünki bu insanıñ bir yerde dostu qalmadı. Bu Kavkazdan başlap Baltika deñize qadar bütün duşmanları. Yaponlar da duşman. Çünki olarnıñ topraqlarını da zapt etti. Men bilemedim, bilemeyim ki, olar kendi tehnologiyalarını bulara satarlar. Amma satsalar da balaban paradır. Bilmeyim, çekip olurmı, çekip olmazmı. Bu Korolyovnıñ raketalarınen da noça ile. İşte ona maqtana, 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 mana kördik neticesini. Becermegen devlet şimdi Qara deñizniñ suvunı iç temizleycek. Ya, mına biz añlaymız ki, bu, aslında, bu suv meselesi ne içün qullanıla bugün, propaganda yapıla, e, manipulâtsiya yapıla bu Poklonskaya tarafından, bu aslında olarğa insanlarnıñ vaziyeti olarnı meraqlandırmay. İnsanlarğa suv yetemi, yetmeymi, içecek şey barmı, yoqmı degen bu meraqlandırmay. Aslında olar bunı siyasiy meselege çevirip, sanki dersiñ, mına Ukraina suv bermege azır, eger Ukraina suv berse, siz ne içün bizlerge qarşı sanktsiyalarnı kirsetesiz degen böyle siyasiy meselege çevirmege isteyler. Rossiya şunı tırışa, birinciden, Qırımın okkupatsiya yapqan soñ, birinci ne, duşmanı Ukraina yarattı. Ukraina bizim duşman dep, öyle ideologiyanı alıp bardı. Birinci künden başlap, mına er şeyge, er şey yaramay, yaramay işler, er şey Ukrainadan kelirdi. Bu, bunıñ etrafında olar bu, bu cemaatı anda toplamağa tırışırdılar. Bir toplum olma, işte, olarnıñ soñ yapacağın yaptırtmağa tırışardılar böyle işnen. Şimdi öyle bir politika alıp barıylar, bu Ukrainanı qabatlap, mında Ukrainanıñ içinde şaşmalatırmaq, doğutmaq. Ve yazıq ki, o şey var, şaşmalaylar. Kim şaşmalay, siyasetçilermi? İnsanlar da. Yani gumanitar katastrofa olacaq dep. Ebet, bizim anda halqımız eken, biz olarğa suv vermeye borclumız eken, amma maqsat, Rossiyanıñ maqsadı Ukrainadan suv almaq degil. Putinge bu suv aslı da varmı, yoqmı? Konstantinovke da, Aksönovke da o şeyler aslı da bir yerini qıçıtmay. Olar yarın taşlar kiterler başqa yerde, başqa yerde yaşacaqlar. Olar içün Qırım bir vaqıt bu biz, bizim millet içün kibik vetan degil edi. İşte bu, bu tehnologiyalar şu mında vira çalışa. Onıñ içün sıra-sıra vaqıt keçken soñ yana bu suvnıñ meselesi çıqay. Endi biz bir ateşi boşatam, söndüremiz, ekinci çıqay bu meseleni söyley. Mına Març, Françuknıñ Kravçuknıñ aytqan şeyleri, bu ne hıyarım şey. Biz endi qaç kere em cemaat olaraq, em siyasetçiler, em jurnalistler, er kes bu böyle laflarğa bayağı cevabını berdiler. Amma keçe bir ay, eki ay, ay çıqa Kravçuk dey, biz bu sum askerlerge degil de, hür insanlarğa berecemiz. Bizim aslı Ya bunı böyle nasıl normal, nezaret etilecek bu normal aslında bu? insan dey, bu insannıñ endi kafası çalışmay. Sen ne, vedrelernen taşıcañmı bu suvun? Yoqsa o suvun anda kelgen soñ sen nasıl mehanizm tapacañ da o suvun böleceñ? Demek, sen ya da kafañ çalışmay, Sersemsiñ, ya da sen bizim sersem dep belliysiñ da böyle söyler söyleysiñ böyle sözler. Edem ağa, bu meseleniñ siyasiy tarafından siziñ fikirleriñiz neden ibaret? Bular şimdi mında yürütüler bu uydurmaları, sanki desen Azaq özenini, Dnepr özenini qapattılar da mında suv keldi. Bir türlü O Azaq özeni nasıl ete Azov deñizge aqay, öyle de aqay. Pompaları toqtattılar. Bunıñ episiniñ aqqı bar. Pompa toqtattılar. Doğru yaptılar. Menimcesine doğru yaptılar. Bilsinler ne olğanlarını. Añlasınlar ne olğanlarını. Buların kamni s neba degenlerini fiyatını bilsinler. Ne qadar ağır olsa yükleri, o qadar yahşı, men bilesem. Çünki orduya pek balaban para bereyler, KGB-ye pek balaban para bereyler, başqa şeylerge para, stukaçlara para bereyler. Çoqsa bersinler. Sovet ükümeti de öyle yapqan edi. Qısmet etse, yolları, neticesi bir olur. Böyle meseleni da siznen laf etmege isteyim. Demek, bugün işğal etilgen territoriyalar boyunca reintegratsiya sualleri boyunca nazir ve vitse-premyer nazir Aleksey Reznikov Qırım deokkupatsiyası halqara meydançığı boyunca sualniñ ciddiy şimdi bir seviyede olğanını jurnalistlerge aytıp berdi. Demek, onıñ aytqanına köre, endi aman-aman Qırım qaytarıluvı boyunca böyle bir platforma tizilmesi laf etile de, bu platforma platforma meselesiniñ çezilmesi endi aman-aman bitecek. Ve tünevinde, siziñ malümatlarıñızğa köre, Ukraina Tış işleri nazirligi prezident Vladimir Zelenskiyge Qırım deokkupatsiyası boyunca böyle strategiyasını berdi ve bunen beraberlikte Qırım sualini muzakere etüv platformasınıñ kontseptsiyasını da bergenler prezident Vladimir Zelenskiyge. Bu aqta Tış işleri nazirliginde birinci nazir muavini Emine Ceppar bildirdi. Keliñiz beraber onı diñleyik de bu meseleni de biraz laf eteyik. МЗС розробило стратегію деокупації Криму. Створення міжнародної діалогової платформи по Криму, яку ми ініціювали, та концепцію якої передали президенту України, має вивести питання Криму на вищий міжнародний порядок денний. İşte böyle haber peyda oldı. Ne tüşünesiz bu haber boyunca, mına Ahtem ağa sizden başlayıq. Doğrusını aytqanda, ebet, bazı bu devlet strategiyasınıñ bir bölügi qapalı ola bilir, o cenknen bağlı ve Olmalı da zaten. askerlernen bağlı ve bu spets nelernen, spets Hızmetlernen. hızmetlernen. Amma anda bayağı bölügi bu em insanlarnen bağlı, em bu sotsial meselelernen bağlı, em sudebnıy meselelernen bağlı. Onı onı biz bilmeyik, körmedik da, biznen de bir kimse suhbetleşmedi. Yani Qırımtatar Milliy Meclisinen bu Aslı da bu strategiya şey. boyunca kimse laf etmedi. Asıl laf etmedi. Men fikirim, bu strategiyanı azırlegen ve prezidentke bergen insanlar, bilmeyim, şimdi durum öyledir, bizim mında devlette öyle durum, çoq şeylerge işanç yoq bu prezident strukturalarını alğanda. Mına, misal, bugün devlette qavğa bayağı çıqtı ortağa bu Vagnerlernen. Ne? Sen böyle şeylerin Devlet hainliginde, demek, suçlana. Bu şeylerin açıqlap da bu suallerge cevap bermeye azır degilsiñ. Bu biz bugün parlamentte dedik, bu TSK, Sledstvenıy komissiyanı quraq da, bu pek ciddiy mesele. Bu aqta laf etermiz çünki. Yoq, aytacam, böyle şeylerge biz açıq körmeyik açıq cevapları, biz nasıl işanacamız, nasıl strategiya qoyuldı anda bu prezidentke de, prezident bunı qabul etti. Amma anda bizim temsilcimiz bar, Emine Ceppar, ona da Emine Ceppar, işanmaysıñız. Emine Cep, yoq, mesele degil, men bilem ki, böyle bir dopusk degen ne bar devlet çalışmalarında. Emineniñ de ayrı bir vazifelerge dopuskı bar, bazı birlerine yoq. İşte, belkim de bu evelden alıp barılğan çalışmalar bu informatsion tarafından, o anda Emine çalışqanda, ya da bazı bir sotsial meselelerni alğanda, men aytayım da, bu strategiya balaban bir şey. Onıñ qapalğan, qapalı meseleleri bar ve Açıq tarafı bar. Açıq ve açıq meselesinde sen iştirak etmeseñ, bilmeseñ, Meclis olaraq bu bu milletin, qırımtatar milletiniñ temsilcileri olaraq bilmeseñ, ebet, çeşit sualler, aqqımız bar çeşit sualler peyda olmağa. Edem ağa, ya siz nasıl baqasız bu meselege, işanç barmı bugünki Ukraina ükümetine? Yoq, men öyle söylemedim. Men bilmeyim, men bilem, siz öyle söylemediñiz, men sualni başqa şekilde. Ükümet ve ayrı insanlar o. Edem ağa, nasıl baqıla, Qırımda nasıl baqasız mında yapılğan areketlerge, Qırım istiqametinde yapılğan areketlerge, mına yañı haber peyda çıqtı, böyle bir platforma tizilecek eken, strategiya endi berilgen eken, nasıl baqasız? Elbette, strategiya olğanı yahşıdır. Biz bu mında çoqsa bu parlamentteki davalarğa çoq qulaq asmayıq. Elbette, istegenlerimiz bar, kendi temsilcilerimiz bar, amma birinci bizim deputatlar bu avtonomiya meselesini çezsinler, mana böyle strategiyalara iştirak etsinler, bilsinler, şimdiki kibi olmasın, bilmesinler. Bularnen de çalışmaq kerek. Dan üç-dört yıl çalışacaq bu insan, prezident olıp, ne olsa da bunı sayladı. Demek, onnen de çalışmaq kerek, yollarnı tapmaq kerek, olar yapqan işlerni bilmek kerek. Üç tane deputatımız bar, men bilesem, qollarına bayağı bir küç vardır. Men bilesem, öglerine Mustafa ağa bar. Demek, prezidentke çıqıp, muracaatnen çıqıp, qabul etsin, biliñiz. Ana bunı isteyim. Mına böyle küç, elinde küç olğan bir insan şimdi studiyada buluna, Ahtem ağa. Sağ ol, doğru deysiñ. Men onıñ içün onı inceletip oturmağa istemedim. Onıñ içün dedim, eger bu milletin temsil organı mında olaraq da ve o temsil organınıñ üç dene delegesi bar anda, amma bizim haberimiz da yoq. Biz, misal, men naz aytayım şimdi, men ondan haber olmasam. Amma men de öyle sayam. Strategiya degende anda çoq çoq yollar degil. Birinci yolu, askerleriñ azır olma borclu. Ekinci yolu, seni dostlarıñ dünyada, Avropa, Amerika olsun, dostlarıñ birleşmesi bu deokkupatsiya meselesinde, Qırımnıñ deokkupatsiya meselesinde bu birleşme çoq sağlam, quvetli olmağa borçlu. Sen bu devletniñ padişası olaraq bunı körsetmeye borçlusıñ. Üçünci mesele, qırımtatar milleti er kesge belli, bu osnova, Esas. Esas, Qırımda qırımtatar milleti, onı haqları var, Bu devletçilik olğan milleti bu Qırımda ve biz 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 ona bir seneden berli söyleymiz, sen a bu qanunların Radadan keçir de, bu em devletke küç verir, em içinde, em tışta, em duşmanğa qarşı küç küç verir. Em milletimize de küç verir. Amma biz alâdan yerinden qıbırdamadıq. Soñki toplaşuvda on sekizinci mayısta toplaşqanda, on sekizinci mayısta, bütün, nu, biz anda yoq depmadıq, ne içün degende, öyle yer, öyle toplaşuvda saa teklif etkende bu raboçiy gruppanı baqaq da, bu raboçiy gruppa bu meseleleri azırlesin degenine yahşı dedik, amma mına qaç ay keçti, ne selâm, ne tügen. Ve ve daa da bir mesele bar, biz bu qanunlarnı paket olaraq azırlegen edik ve maqsat nededir, bu em bu halq, tamırlı halq, em status qırımtatar milleti, o, onı, o bir bölügidir bu avtonomiyanıñ statusınıñ qırımtatar milliy status yapmasına, bu bir bölükleridir. Demek, amma bunıñ içün paketnen olar baqılacaqtır. Şimdi de ayrı-ayrı keteyik. Soñra mına Edem aytqanlı üç-dört yıl mında öyle bir vaziyet, şimdi şimdi bugün bugün baqmağa kerek bu pek kerekli qanunlarnıñ, eger sen Padişah olıp, seniñ komandañ bu Qırımın işğalcilerden boşatmağa azır olmasına bunı başta bir almaq kerek. Mına Soñ siz biz de ayttıñız işanırıq. ki. Ebet, anda strategiya demek, bütün yapqan işleri, bu yazılğan strategiyada işler, belkim de, pek kerekli em Mına siz becerecekler. ayttıñız ki, soñki bir yıl, men daa fazlasını aytayım, biz soñki bir yıl degil, biz 30 yıldan berli bunı bekleymiz aslında, Yoq, milletimiz. Gülsüm, Edem ağa, da, üç seneden berli, mına kelem, türmeden çıqqan kibi, 30 yıl, 30 yıl, men saña bir nane söyleyim. Biz onı ayta-ayta boş aytmadıq. Biz bu 30 yıl senede baya deñişmelerin, Ukrainanıñ deñişmelerine E, onı añlayım, amma soquldıq ve şübesiz. Ukrainanıñ da deñişmesine bizge bizge Amma neticege baqqanda. baqacaq olsaq, ne yazıq ki, Neticesi, neticesi, neticesi yani işte, istegen netice olmadı. neticesi bugün öyledir. Edem Biz ağa. yana küreş etemiz, bu qanunlar yerine kelsin da çezilsin dep. Edem ağa, ya siz nasıl baqasız bu meselege? Mına Ahtem ağa qoş, Ahtem ağağa qoşulasıñızmı bu 30 yıl içerisinde yapılğan faaliyetimizde Kene de biz ileriledikmi, amma neticege baqacaq olsaq, ne yazıq ki, kerekli, istegenimiz netice ale daa olmadı. Bizni suvğa barıp suvsuz qaldırdılarmı ya da bazen böyle suv berdiler, nasıl Sen, sen tüşünesiz? Gülsüm belleseñ, ne qadar keskin laf etseñ, o qadar bu mesele Aksine, çoq keskin degil, açılacaq. men bu Yoq, mesele. men, Edem ağa, kelmese Edem ağağa bereyik söz haqqını. Edem ağa, diñley, diñley bizni. Men böyle aytayım, 30 yıl, ebet, bu devlet tarafından eger barsaq, amma şimdiki vazifemizi baqsañız, mana Meclis yoq, Qurultayımız yoq, bütün işimiz toqtap qaldı. Onıñ içün bu 2014-nci yılda qaytsaq da, oña da razımız. Amma ekinciden ne aytmaq isteyim? ATR da, ATR da çıqqanı bu 30 yılın içinde. Bu bizim bir kültür merkezimiz oldı. Amma mana keldi duşmanlar, bu merkezi bozdılar. Bu da şimdiki zaman da belki öyledir. Amma bir şeyge men qoşulmaya isteyim, aytmaya bile isteyim. Bu oppozitsion ve prezident tarafınıñ davalarına belki biz azca qoşulmaq kerekmiz. Men onı deyim. Elbette, Ahtemin ayttığı doğru. Parlament belki baqmadı bu kontseptsiyasına, lâkin parlamentin içinde biz bilsek, bir 20% aqiqiy duşman Putinin adamları, bulara da bildirmeye belki mümkün degil. Amma prezidentnen bir gizli böyle gruppalar tuzıp ve bu işleri bilip, biz de buna qoşulayıq, Mana bizden bule vekil, dep muracaatten çıqmaq kerek men bellesem. Çünki böyle olmaz. Bilesiñmi men neden qorqayım? Zaman kelir da, a bu Sençenko, Kunitsiniler, bular ğalebe qazanacaqlar. Bizdeki bular, bu eger Qırım yarın qaytsa, o qadar anda qırma çoq yapan iş işte Qırımnıñ peşinden yürgen insanlar bir peyda olacaqlar, özümiz de şaşacaqmız. Aslı ardında ne Kunitsınen, ne Sençenkonıñ bir adamı yoq. Bir adamı yoq. Doğru söyleysiñ. Bunıñ içün. Doğru söyleysiñ, Edem. İşte bu şeylerni biz köz ögümizge alıp, çoq raatsızlığımız bar. Misal, Kunitsın dediñ, biz, biz haber ettik. Eger de sen Qırımnıñ meselesini baqmaq isteseñ, Ve sayttan da tırışasıñ bir yolları qıdırmağa, mında temsil etilgen milletinden organı bar. Ve ebette biz bilemiz kim bu Kunitsınıñ ne boq olğanını ya da başqası. Biz söyleyik, sen Meclisnen başla özü körüşmeleriñ. Ve sen belki men begenem seni, begenmeyim seni, sen bugün prezidentsiñ. Amma oppozitsiya degeniñde bu devlettir, mında böyle protsessual meselede oppozitsiya bar, amma biz qırımtatarlar olaraq, vekiller olaraq biz düşünemiz ve bilemiz, eger de Ukrainanıñ vaziyeti deñişmese, yahşı yolğa turıp ta quvetli olmasa, Qırım meselesi de çezilmeycek, o bes-belli. Amma biz başqa şeyler köremiz. Bizden soramayıp, qoya özüne sovetnik olaraq, misal, Kunitsınnı. Ya da bizden soramayıp, bu strategiyanı azırlıylar, qoyaylar. Bizden soramayıp, bu suv meselesini vira çıqara oturıylar ve biz ekide bir o qadar küç mecburmız masraf etmeye, varıp añlaşıp da bu devletin akimiyeti qarar soñ alsın da bu privatizatsiya degen cedvelde bu cedvelden çıqarıp da bu ükümetin meselesi dep privatizatsiya vermesin dep bu sunen bağlı kanalların. Ve er er kün öyledir. Mına men deyim bu Vagner meselesini alğanda. O birinciden Qırım, Qırımnen bağlı mesele. Eger de sen, seni etrafında çalışan insanlarıñ, kimge sen işanasıñ, halqara meselelerin, bu Rossiyanen bağların, eger de sen bu mesele eger de saydan da şın, men bellesem mında cemaat mecburiy etecek bu TSKnı yapmağa da, bunı rassledovaniyasını baqmağa, İşte, böyle şeyler çıqqanda çoq qıyın düşünmeye, bu onı olğan etrafında insanlar azırler Qırımın işğalcilerden boşatmağa. Edem ağa, ne dersiz? Men kendi fikrimi ayttım. Mustafa ağanıñ büyük ürmeti bar. Amerikanıñ büyük elçileri bar, Avropanıñ büyük elçileri bar. İşte o büyük elçilernen körüşip, men bilesem, şimdiki akimiyetke bir yol tapmaq kerek. Men, elbette, Ahtem bekim çoqça biley, amma bizim fikrimiz bile, menim fikrim, şahsen menim fikrim, yol tapmaq kerekmiz, çünki daa üç yıl prezident olacaq ve ne yapsaq da, Qısmet olsa bizge deyler. destek qaytmaq kerek. Mında Ukrainağa böyle işlerge qısmet olsa deyler. Qısmet Men olsa. bir şeyni aytmağa ister edim, sen, sağa da, semetdeşlerimize de. Mına soñki sefer bu marş olğanda, bu cenkte iştirak etkenler, yardımcı olğanlar, cemaatlar, anda yüzden, 100 binden ziyade insanlar çıqtı. Mına men sizge bunı aytacağım. Qırım Qırım degende, Qırım Ukraina degende, bu 100 binden ziyade insanlar marştaki ve çette şapıldatqanlar, şapıldatıp turğan insanlar, seyirciler, episi başlay qıçırmağa Qırım Ukraina dep. İşte, meni işançım misal bu, bu, bu küçlerge. Bu küçler vermezler ne prezidentke Ukrainanı Rossiya satma, ne onı tarafdaşlarına, ne de bu OPZJ küçlerge. Parlamentte olar 20% degil, dostum. Parlamentte bu monobilşistini alğanda, olarnıñ arasında sağlam insanlar da bar. Amma baq, mına bugün böyle bir marker oldı. Bu SND, SND degen bu, bilmeyim, aslı bu teşkilâtnı çoqtan endi unutmağa kerek edi. Ukrainanıñ bazı bir dogovorlarından çıqmasına reyge qoyuldı. Prezident çıqardı bu meseleni. 176, 240-ten ziyade monobilşistten quru 176 insan rey berdi. Ve biz de qoşuldıq, amma yetmedi, 223 ses qazandıq. Üç ses yetmedi bu meseleni birden çezmege. İşte, öyledir. Demek, olarnıñ içinde de bar, hası ki bugün Rossiya, Rossiyanı duşman saymağanı. İşte, bizim meselege tüşkende, biz de bir qaç postanovleniyalar keçirdik Qırımnen bağlı, ebet, ve olar pek, pek Bunı, kerekli. bunı çoqça ayt. Bunı çoqça aytmız. Ne yapaqanımızı halq bilsin. Bir şey aytmaq isteyim, Gülsüm, menim misafirlerim, bugün doğğan künüm menim. Aa, doğğan künüñiz hayırlı olsun, Edem ağa, Men soñuna bağışlarsız. aytacaqtım, soñuna hayırlacaqtım. Biz unutmadıq, Edem. Hayırlı olsun, Edem ağa. Hayırlı olsun. Mümkün olsa, men endi qaytayım, çünki anda E, biraz Herkeske selâm. Añladım. Çoq sağ oluñız, Edem ağa. Cümlemizde, bütün halqtan adından sizni hayırlaymız. Sağ oluñız yayınımızğa bağlanğanıñız içün. Edem Dudakov, cemaat erbabı, bizle canlı bağda edi. Teşekkürlerimizni Qurultay bildiremiz. delegesi. Qurultay delegesi, ebet. Meraqlı subet oldı. Sağ oluñız, Edem ağa. Soñ, Ahtem ağa, bu devlet içerisinde olğan problemlerge qaytacaq olsaq, mına muhalifet, bu aqta aytamız, bugün bu Vagnerler meselesi çıqtı. Biz atta siziñ fraktsiyañızdan millet vekili Aryevnen de körüştik, laf ettik. Siziñce, bu Zelenskıynıñ etrafında olğan insanlarmı biraz çürük? Ya da olar Zelenskıynıñ isteklerini, sözlerini meydanğa ketire? Men işte bu senede körgen, özü körgen protsesslerniñ çoqusına men deyim, öz-özümizni aldatmaq, Zelenskıynıñ düşünceleri öyle. Amma böyle meseleler çıqqanda, bu pek, pek ciddiy, pek qıyın mesele bu Vagner. Mında mülkün sen aytıpmacıñ, özü fikriñ olsa da, misal men aytıpmam, em Feysbukte de yazmam. Onıñ içün mende vekil olaraq instrument bar. Ve bu, bu bir çoq, çoqluq olmasa da, amma bayağı deputatlarnıñ arasında öyle laf kete. Biz böyle meseleler çıqqanda TSK yapmağa kerek. Timçisovu slidçu komissiya. Bilem, teşebbüste zaten bulundıñız ve Golos da sizni destekledi. Arif körsetti. Arif Uhurı deputat degil. O bir becerecekli jurnalist. Çoq yıllar çalıştı ve nece-nece prezidentler kördi, nece-nece qavğalarda iştirak etti. Onıñ içün o, onıñ kâfası pek yahşı çalışa bu dokumentlerni çıqarğanda. Onıñ içün biz deyik, bu meseleniñ baqması, bu, bu aslı devletniñ kelecegi nasıl olacaq. Amma olarnıñ tarafından yoq deyler. İşte yoq degende biz ne Yoq, itiraz ete Bankova zaten yoq dep ayttı. Özüm monobilşistke komanda berem, yoq, bu TSK-nı qurmasınlar. Qandan bileyik? Amma TSK-nıñ qurulması içün ne qadar miqdar reyler berilmeli, alınmalı? Ya da bu prezident... 226. Aha, yani bunıñ bolşinstvosı siz Yoq, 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 onı 150-den ziyade. Anda onı Amma mıtlaq kene de 150-den ziyade lâğu etmek içün 226 kerek, amma onı qurmaq içün 150 ğaliba. 150 kerek olsa, sizge zaten monobolşinstvodan destek almaq kerek olacaq, çünki 150 onsız olmaz. Amma baqıñ, anda bir qaç böyle komissiyalar çalışa, er fraktsiyadan birer deputat kire anda. Mında monobilşistke deyler, bir deputat vermeycesiz deyler. Biz bugün tribunağa çıqıp Razumkovğa dedik, spikerge, bunı mıtlaqqa çezmesi, çezmesi kerek, sledstviye yapmaq kerek da ve bilmege ne oldı aslı. Qoymay. Ya siziñ versiyañız nasıl? Menim versiyam, bu dokumentleri baqqanda, Onı saydan da tatarçasına rassledovat nedir? Taqiqat etmek. Qandan öyle laflar tapasız? Onı işte, Tedqiq etmek. Onı tibinden çıqmaq kerek. O endi ayrı bir qavğa degil. Bu devletniñ kelecegi ne olacaq? Onen bağlı. Biz tırışacamız bunı mecburiy yap. Yañı mevsim şimdi başlandı, dörtünci sessiya endi açıldı, birinci sentâbrden başlap ve demek Ukraina Yuqarı Şurası özüniñ ögünde bu dört ay içerisinde yapması kerek olğan böyle prioritetlerni belgiledi. Anda demek bu detsentralizatsiya reformasınıñ yekünlenilüvi, soñra 2021 senege qabul etilecek bu bücet meselesi ve ilâhre anda daa bir qaç bu reformalar meselesi belgilendi. Nasıl baqasız, siziñce bumı? Ebet, bücetni bilemiz, bu birincilikli, öncelikli olmalı ki, qanunğa köre, ki on beşinci sentâbrge qadar. Nenen bitecek? Nenen bitecek bu dört, siziñce bu prioritetlermi olmalı şimdi qoyulğanlar? Anda bu prioritetlerden ğayrı, böyle pek körüngen prioritetlerden ğayrı, bazı bir böyle bir, nasıl deyler, közge birden körünmegen, amma pek zarar yapacaq şeyler bar. Bu, misal, şunı tırışalar, vısşaya osvita deñişmeler rus tilinde de olmasına, işte o da pek ciddiy mesele. İşte biz şunı areket yapamız, bu mesele çıqmasın. Neçün degende, aumova degende, bu rusifikatsiya degende, bu revanşizm degende bu meseleler de çıqa. Bilmeyim, amma böyle işlerge çoq diqqat Ya siz özüñizniñ A ögünde bücetni nasıl alğanda, maqsat misal, qoyasız? bücetni alğanda, biz tırışamız şimdi yana da bir yol tapıp, uzatmayıp, bu aytqan qanunlarğa çevirilmek, qaytmaq. Bizim milliy sualler. Ebet, ebet. O, onı çoqusı añlaylar. Monobilşistnen de laf etemiz. Añlaylar. Amma prezident, prezident çıqarmasa, biz mecburiy olacamız özü fraktsiyalarımızdan çıqarıp, küreşmege, onı tasdıq etmek içün reyler. Yani qanun leyhasını fraktsiyadan çıqara bilemiz? Ebet, ebet. Men özüm ayrı deputat olaraq da öyle. initsiativanen çıqmağa çarem bar, amma. Amma eger prezident berse, daa çoq şanslar bar, doğrumı? Ebet, iç olmanda bu eki leyhağa. Bu tamır halqlar ve status. Ve status. Amma yana da, mına Edem ayta, üç sene daa var dep, amma men düşünem, eger de biz bu tamırlı halqnıñ leyhasın ale daa ondan initsiativa körmeyik, qalğanları daa ne qadar sürecek. Amma çalışmalarımıznı alıp baramız. Şanslar barmı bu seneniñ soñuna qadar olsun sadece bu eki qanunnı qabul etmege, eger fraktsiyalar endi çıqaracaq olsa bunı parlamentke? Gülsüm. Yanda çıqarmaq içün de reylerni toplamaq kerek Şimdi vaziyet öyle ki, belkim yılnıñ soñunare saylavlar da başlap bile. Şimdi çoq diqqat ayırıla yerdeki saylavlarğa, pek çoq diqqat. Ne içün degende, bazı bir yañı siyasiy küçler proyektlerini alıp barmağa başladılar, azırlenmeye, bu parlament nevbetsiz belkim saylavlar ola bilir dep, ve qavğalı kete. Ekinciden, bu endi olğan küçler, özü siyasiy küçler yerli saylavlarda öz küçlerini körsetmege isteyler. Bunen çoq, çoq, çoq böyle bir tehnologik taraftan em böyle şübeli momentler bar. Misal, OPZJ, bu Rossiyağa baqqan partiya, çoq küçlü şın körüne bu yalıda ve nede, işte, kün, kün doğğan taraflarda. A bu ne demek? Evelden böyle yerli saylavlarğa çoq diqqat, men bellesem, ayırılmazdı. Biz Qırımda, ebet, ayırırdıq, ne içün degende, er köyde qırımtatarlar bar edi, rayonlarımızda vaziyeti bizge çoq yaqın edi. Amma mında, a şimdi vaziyet deñişti. Şimdi bilemiz ki, eger de bazı bir bölüklerde bu prorossiyskiy küçler çoq qazansalar, Bu OTG degen yañı forma detsentralizatsiyanen yapılğan böyle obedineniyalar, olarnıñ anda çoq-çoq polnomoçiyaları bar. Ve on dörtünci sene, on üçünci sene qaçan bu bazı bir bölgeler başladılar Rossiya taraf qol tutma ayrı deputatlar, o vaqıtte Ukrainanıñ küçü yetti. Er kesge mına Qırımğa yetiştirmese de, Amma çoq yerlerde yetti küçü bunı toqtatma, bu biz aytqanları, aytqan kibi separatizmni. Amma bu sefer yetermi küçleri? Onıñ içün buşun, misal, bizim bu demokratik bu Ukraina tarafdaşları, siyaset küçleri bunı köz ögünde tutıp başlay, çoq aktiv çalışamız anda. Mına bugün böyle haber peyda oldı ki, Shema programmasınıñ tedqiqatlarına köre, Rusiyeniñ Novoşahtinsk böyle müessiselerinden biri, yani petrol yapqan müessiselerinden birini eken Medvedçuknıñ ömür arqadaşı nezaret ete eken ve işğal etilgen Qırımdağa andan işte olar bu mahsulatlarını taşıy ekenler. E, biz bilemiz işğal etilgen Qırımnen ticaret alıp ketkenini. Lâkin endi böyle bir aşikâr haberler meydanğa kelgenleri vaqıt, bu Viktor Medvedçuknıñ parlamentte bulunması, ki siz onı anda er kün köresiz, bu OPZJlerni er kün anda köresiz, sabırıñızğa maşallah dep aytmağa isteyim ki, Nasıl etip bularnı toqtatmağa? Ne içün ale daa bu künge qadar, endi altı yıl keçti ve biz bu insannıñ Rusiyege qarşı çalışqanını bilemiz, Ukrainağa qarşı çalışqanını bilemiz, Rusiye içün, Rusiyeniñ faydasına çalışa. Ne içün bu ale daa parlamentte otura? Men şunı da aytıp keçtim. Bu monobelşistniñ da içinde ve prezidentniñ etrafında Bayağı insan var, haski Rossiyanı duşman dep tanımay. Bu bir Medvedçuk endi senede, mında şu çoq bir yıldan berli. Bu Sadece bu çoq yıl yıldan degil. berli, amma bıltır o, o yılları onıñ kötü tutmadı saylavlarğa iştirak etmege. A bu sefer çıqtı da iştirak etti, huruv degil. Portnov da qayttı, kim nenen Amma kene Ukrainağa qarşı areketler yapa. Gosdumanıñ komitetiniñ başlığınen telefonnen qonuşıp da, nasıl kerek bu postanovleniye Qırım tarafından azırlemeye deputatlarğa ögretip da, azırlep da vergen soy da yüre mında. Öyle şeyler mına bu senede bayağı deñişmeler oldı. İşte, men onıñ içün söyleyim, qaçan bizim meselege kelgende, men deyim, vaziyet öyle ki, azır olurmı, yetermi stegi, prezidentniñ stegi bu meselelerniñ qırımtatarlarnen bağlı, Qırımnen bağlı çezmesine. Böyle ayrı baqmacamız Qırımıñ ve Ukrainanıñ içteki vaziyetini. Qaçan biz oquyıq, köreyik, bazı bir artistler, bu yırcılar, Rusiyege barıp teatr, teatrde çalışqan neler, aktörlar mında keleler, i soñ biz SBUğa zapros bergende otpiskalar alamız. Çoq işler Ya onda deñişti. lozunglar medeniyet siyasetten bir degil. Sport da bir degil. Biz bu orospılıqnı çoq işitemiz. Amma biz özümiz bilemiz, Soñ ne yapmağa bundan meni- satqınlıq, zrada deyler, bundan başlay. Belki bir qanun qabul etmek kerek? Mına siz zakonodatel, qanun bergen insansız. Belki de, bilmeyim, böyle kollaborantlarğa qarşı, bilmeyim, endiden qabul, qanun qabul etip te bularnı mesüliyetke çekmeli. Ukrainanıñ Bu içinde, teşebbüste buluna bilesiz. Ukrainanıñ içinde böyle yolnen davranmağa çoq insanlar bar. Bu arizalar da toplana, zaproslar da veremiz. Misal, bu informatsionnıy bloknı alğanda, onıñ kanallarını. Amma bugün prezidentniñ komandasından berile komanda ve qapatıla, litsenziya alına kimden? Primoy kanaldan, nu, radio Primoydan. Primoyında postoyanno basqı yapalar ve açıqnen söyleyler, bu bütün nas o yaramay çalışma, çalışqan meseleleri ortağa çıqarğan, körsetken bunı begenmeyip, onıñ içün basqı yapmağa tırışalar. Onıñ içün böyle bu devlet, añlaysıñ, demokratiya meselesinden ğayrı, böyle sen istegeniñ anda qapatıpmasıñ, em doğru degil o, öyle olmaz. Amma ekinci taraftan, Neçündir da bu pro-Rossiya baqan kanallarnı asıl da köz ögüne almaylar. Bu natsırada deyler de. Ne, añlayım. Bugün böyle bir vaziyet, belkim de yarın yana bir qaç Maydan, Maydan dep işte bu yürüşler oldı mında. Yarın belkim daa ola bilir. Neçün degende Ukrainağa qaçan basqı kiti bu azatlıq meselelerge, Ukraintsler aman ayaqqa turalar. Mına Edem ağa endi laf ettik ve şimdi mende böyle mantıqlı bir sual peyda oldı. Ver da. Qoy, qoy mantıqlı olsa, qoy. Şimdi formulировать yapam. Ay, ay, naz, naz düşünesiñ, öyle söyle. Soñra aytarsız kene maña keskin sualler beresiñ Hep dep. de bir aytırım, ne, soñ ne olğan? Baqıñız. Siz aytasıñız ki, bizim milliy suallerimizni çezmek kerek. Çoq doğru aytasız. Biz de bunı er vaqıt aytamız. Lâkin biz añlaymız ki, şu sırada lafımızdan bu meseleniñ parlamentte monobolşinstvosız çezilecegi yoq, eger bu yıllarda olsaq. Amma bunı bilip de eki lafıñızdan biri Zelenskıynıñ tenqiti. Zelenskıy o prezident. Prezidentniñ prezidentniñ vazifeleri bar. Öz vazifelerini becersin. Eger de o prezident olaraq añlamasa, Qırımıñ meselesi eñ ciddiy ve Ukrainanıñ içinde, ve tışta, demek o öz vazifelerini yahşı becermey. Sen, belkim, düşünesiñ, böyle ayrı oturıp ta onnen añlaşmaq, böyle meselelerde böyle bir ayrı kuluarnıy añlaşmalar olmay. Ayrı kuluarnıy añlaşmalar, a o Kolomoyskiy, Kolomoyskiynen añlaşqan kibik ola. Biz, milletin vekilleri, biz devletin kelecegin Qırımnen beraber tüşünemiz. Onıñ içün deyik, biz yolun böyle köremiz. Neçün sen prezident olaraq bu bizim Meclisnen körüşip ta, qonuşıp ta bir neticege kelmeysiñ de, bizim, nasıl deyler, ayırıp, vara-vara böyle insanlarğa, Kunitsın kibi insanlarğa tıqılasıñ? Biz bilemiz da ne, ne sovetovat etecek böyle insanlar. Biz onı bilemiz. Soñ şimdi bir körüşme planlaştırılmay mı? Yoqtır. Biz ondan da ğayrı, andan öyle bir signallar kele, hasiki o Yanukoviçniñ zamanlarında kibi. Eger de biz bir işbirlik. Nasıl deyler, añlaşma tırış yapsaq, soñ belkim bizim meseleler değişir. Biz öyle yolnen bir vaqıt davranmadıq ve davranmaycaqmız. Bizde printsipler bar. Men belkim begenmeyim seni, amma sen bu ükümetniñ prezidentisiñ. Sen mecburiysiñ özü vazifeleriñ becergende bu milletniñ temsilci temsil etken organınen oturıp qonuşma. Ale daa öyle edi. Kuçma zamanında belkim çoq çoq kere körüştik. Yuşçenko zamanında endi siyrek körüştik. Amma Poroşenkonıñ zamanında em temsilcimiz bar edi, Mustafa ağamız, öylemi? Qırımın Qırımın insanı. 30 saniyemiz Şimdi qaldı. bu da yoq. Sağ oluñız, Ahtem ağa. Men ister edim ki, böyle müsbet bir noqtada yekünlemege yayınımıznı, amma kene de Ne, ümütlerden vaqtım qalmadı. E, Men vaqtımız misal, bitti. Ne, zaten, men bu zaten yerli beş daqiqadan saylavlar, fazla laf ettik. Alese 30 sekund. 5 daqiqadan. Bu yerli saylavlar içün, mına, çeşit regionlarda, Ukrainanıñ regionlarında bizim dün oturıp bazı bir meclis azalarınen, meclis reisinen qonuştıq. İmkânlar olğan yerde bizim semetdeşlerimize iştirak etmek kerek. Amma bu prorossiyskiy küçlernen o yasaqtır. Yoq, onı zaten biledir bizim milletimiz. Yoq, men aytmağa borclum. Sağ oluñız, sağ oluñız, Ahtem ağa. Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili Ahtem Çiygoz studiyamıznıñ musafiri edi. Bir qaç daqiqadan yayınımıznı devam etecekmiz. Körüşkence.